¿Puede el silencio de un cañaveral cargar con una tormenta más afilada que el trueno? ¿Puede el roce de las cañas de azúcar ocultar el latido de un corazón que espera, contando cada azote como un número, cada cicatriz como una entrada en un libro que ningún amo leerá jamás? ¿Y puede un hacha, simple, de madera, pesada, ser más que una herramienta para partir caña, convertirse en un juicio que aguarda en la oscuridad? Luisiana, 1829, una tierra donde el aire mismo era espeso de sudor y humo, donde las voces de los esclavizados eran aplastadas hasta volverse susurros, hasta que incluso los susurros se rompían en silencio. Pero el silencio no muere, crece colmillos. Y una noche, en los campos donde la caña sangraba blanco, el silencio hablaría por fin. Antes de abrir este libro de cuentas fantasmal, detente aquí. Yeñicamán. Si quieres seguir historias reales que desafían al tiempo y revelan verdades ocultas, suscríbete ahora al canal y activa las notificaciones para que no te pierdas ninguna de nuestras investigaciones. Porque esto no es simplemente historia, es memoria afilada, llevada en silencio, esperando en las sombras. Y esta noche volvemos a los cañaverales de Luisiana, donde el silencio se volvió un hacha. Luisiana en 1829 no respiraba, hervía. Los cañaverales se extendían como un mar verde, interminable y cortante, sus hojas susurrando cuando el viento pasaba a través de ellas, rajando el aire con un sonido más siseo que suspiro. Cada mañana, antes de que el sol se alzara, los esclavizados entraban en ese océano de caña, con machetes en sus manos y silencio en sus bocas. Las casas gemían, las tablas de madera se hinchaban con la humedad del pantano, los suelos recordaban pasos más pesados de lo que fueron construidos para soportar. Los faroles se mecían en la noche, su luz débil atrapando los bordes de cadenas oxidadas, ganchos de hierro apagados y barriles marcados con el polvo pálido del azúcar. Incluso el silencio parecía pesado aquí, extendido sobre la tierra como una sábana que nunca se levantaba. Las estaciones llegaban, pero no cambiaban. El calor no se enfriaba, y hasta el invierno sabía a ceniza. Las cigarras chillaban tan fuerte que hacían temblar el aire mismo, pero bajo su sonido, las voces humanas permanecían calladas. Cada risa, cada palabra, era medida. Hablar demasiado libre era invitar a la mirada, y la mirada era un cuchillo. El látigo del capataz tronaba más fuerte que el trueno. No era solo sonido, era ritual. Cada chasquido dividía el tiempo. Antes, después, otra vez. El látigo era un reloj, y cada espalda que tocaba era otra página en un libro no escrito. Y sin embargo, la gente sobrevivía. Encontraban formas de enterrar su dolor bajo cantos de trabajo murmurados, sus notas llevadas solo a los oídos que las necesitaban. Tarareaban mientras cortaban caña, cada ritmo como un latido contra el silencio. Dentro de la casa grande la vida estaba construida sobre azúcar. La familia del amo la bebía en su té, sus hijos la lamían de dedos pegajosos, y sus invitados alababan la dulzura sin pensar nunca en el sudor y la sangre que la alimentaban. La casa olía a melaza y a cera de madera, a humo enroscándose desde cigarros importados. Los retratos miraban desde las paredes, rostros pintados en óleo, ojos brillantes, como si se burlaran de los vivos. Pero tras esos muros, en la cocina, ardía otro fuego. Ollas chocaban, el agua hervía, y las mujeres esclavizadas removían guisos con brazos marcados por levantar demasiado peso durante demasiados años. Los niños traían leña, sus cuerpos pequeños doblados bajo fardos más grandes que sus pechos. Cada tarea era interminable, cada día era repetición. Y aún así, la vida no desaparecía, perdura. Los hombres hallaban pequeños amuletos en tallos de caña y los mantenían ocultos en los suelos de tierra. Las mujeres trenzaban el cabello de sus hijos con patrones que susurraban de lugares al otro lado del océano que nunca habían visto, pero aún recordaban. Las canciones flotaban como humo, débiles pero vivas. De noche, las barracas exhalaban un silencio pesado. Los cuerpos yacían en camastros de paja, sudor acumulado, respiración corta. La luna se filtraba por las rendijas de las tablas, dibujando patrones en el suelo como barrotes fantasmales de una jaula. Ratas correteaban. Bebés sollozaban. A veces una oración se elevaba en la oscuridad, a medias, temblorosa, pidiendo liberación, pidiendo un amanecer que no llegaba. Las cañas nunca dejaban de susurrar. Cuando el viento soplaba, sonaban como voces discutiendo a lo lejos, pero nunca se alcanzaban a entender las palabras. Algunos decían que era el sonido de los ancestros, todavía esperando,
todavía mirando. Otros decían que no era más que viento, pero todos sabían que el silencio tenía peso, que el silencio estaba vivo. El ritmo de la plantación estaba tallado en los huesos. El amanecer significaba cadenas desenrollándose, filas de trabajo formándose, herramientas alzadas, sudor cayendo como lluvia. El mediodía significaba agotamiento y polvo pegado en cada pliegue de piel. El atardecer significaba una campana, y aún así no había descanso, pues las faenas se extendían hasta la oscuridad, y en cada hora el silencio pesaba como una mano en la garganta. Pero el silencio es cosa peligrosa. Escucha, recuerda, no muere cuando lo aplastan. Se afila, esperando el momento justo para desenvainarse. Y entre los esclavizados, un hombre, su nombre apenas susurrado, nunca escrito, estaba aprendiendo a convertir el silencio en algo más pesado que el acero. En los campos trabajaba como todos los demás, pero sus ojos no vagaban. Contaba cada latigazo que caía, cada insulto lanzado, cada cicatriz grabada en carne. Las guardaba. Ninguna era olvidada. Cada una se colocaba cuidadosamente en un libro invisible, un libro que ningún capataz podía leer, pero que él mantenía cerca. De noche, cuando los demás caían rendidos por el cansancio, él escuchaba el crujir de las vigas de la casa, el arrastre de botas sobre tierra apisonada, el sonido de llaves girando en cerraduras. Aprendió el ritmo de la plantación como se aprende un himno, no con alegría, sino con una paciencia que arde. El hacha descansaba contra la pared de un cobertizo, su hoja embotada por años de caña. Para la mayoría era solo otra herramienta. Para él era otra cosa. Veía su peso, su filo, su silencio. Veía el juicio esperando en su forma. Los cañaverales suspiraban con el viento, cargando secretos en sus hojas verdes. Las estrellas arriba miraban frías e infinitas, su luz cayendo sobre espaldas dobladas en labor. La historia misma parecía contener la respiración. Luisiana, 1829. Un mundo de azúcar y silencio, de casas que gemían y campos que susurraban. Y en algún lugar dentro de él, un hombre no tallaba madera ni caña, sino paciencia misma, dándole forma al silencio como arma, preparando una página en su libro que algún día cerraría con un hacha. Su nombre no estaba escrito en ningún libro del amo. En los registros de la plantación era solo una marca, un número, una línea donde la ganancia del azúcar se medía en cuerpos en lugar de monedas. Pero dentro de sí llevaba otro libro, uno que ningún capataz podía ver, uno que el silencio guardaba seguro. Cada cicatriz era una línea en ese libro. La primera, a lo largo de su espalda, grabada en él cuando apenas tenía 15 años. Recordaba no solo el golpe, sino el sonido que lo siguió, el silencio de los otros obligados a mirar hacia otro lado, la manera en que sus gargantas guardaban el grito dentro, como si sus voces también pudieran ser azotadas. La risa del capataz se grabó más hondo que el látigo, la guardó en el libro. Otra marca, más arriba en el hombro, llegó por detenerse demasiado tiempo en la caña, su cuerpo colapsando bajo un calor más pesado que las cadenas. Por eso recibió 10 azotes. Los contó con cuidado, cada uno una muesca en el silencio. 10 entradas, 10 deudas. Había aprendido a no hablar mucho. Las palabras podían traicionar, las palabras podían costar una vida, así que no daba ninguna. El silencio se convirtió en su guardián, su armadura. Cuando llegaba el insulto, perro, bruto, muchacho, agachaba la cabeza, pero por dentro lo escribía. Cada humillación se volvía una frase en el libro. La paciencia afilaba la pluma. La memoria entintaba la página. Su familia también eran entradas. Su esposa solía trenzar su cabello por la noche, sus dedos gentiles incluso cuando el mundo no lo era. Pero fue vendida 2 inviernos atrás. Aún recordaba su última mirada. Un silencio tan hondo que lo vació. Lo escribió. Su ausencia vivía en el libro, más pesada que las cicatrices. Su hijo apenas caminaba, fue llevado con ella. Nunca lo oyó llorar, nunca lo vio extender la mano. El silencio de esa ausencia era peor que cualquier látigo. Lo escribió, y la página sangró vacío. Cada noche,
Cuando los demás cerraban los ojos, él miraba hacia arriba, a través de las grietas en el techo de la cabaña, observando las estrellas. Brillaban como puntas de clavos. Pensaba en el libro que guardaba en silencio. Las estrellas parecían asentir, como si ellas también llevaran una cuenta. La crueldad del amo era rutina, casi casual. Una patada al pasar, una bofetada si los ojos no bajaban lo bastante rápido. También eso estaba escrito. La voz del amo, suave frente a invitados, se volvía veneno cuando solo los esclavizados podían oírla. Ese veneno, esa doble cara, estaba entintada en la memoria. Y luego estaba el capataz, un hombre cuyo látigo no solo tronaba contra las espaldas, sino contra el aire mismo, como si disfrutara más del sonido que del dolor que causaba. Sus botas aplastaban las cañas en el barro como huesos quebrándose bajo pie. Su risa, alta, cruel, afilada, era lo peor de todo. Cada latigazo, cada insulto, cada carcajada era una entrada. El libro engordaba. No mostraba enojo hacia afuera. Su rostro era piedra, su cuerpo encorvado en el trabajo como los demás, pero por dentro el silencio ardía. Esperaba. Aprendí el peso de esperar. Entendía que paciencia no era rendición, era afilarse. Cada día que pasaba sin desahogo era otra piedra de afilar arrastrada contra la hoja de su silencio. Cuando llegaban las noches no dormía. Escuchaba. El movimiento del capataz en sus cuartos. El sonido de cadenas enroscadas contra la pared. Los perros jadeando, collares tintineando. Lo escribía todo. No en papel. El papel podía quemarse, rasgarse, robarse, sino en el silencio, donde ninguna mano podía alcanzarlo. Recordaba a su padre también, un hombre que una vez le susurró que todo hombre lleva dos libros, el que guarda el amo y el que guarda el mismo. El libro del amo mide ganancias, el del esclavo mide dolor, y un día, dijo, la deuda exigirá pago. Su padre estaba muerto ahora, enterrado bajo tierra de caña, pero las palabras permanecían. Estaban escritas en silencio, al principio mismo del libro. El silencio era su compañero constante. Caminaba con él al campo, se sentaba a su lado en la hoguera, se acostaba con él por la noche. El silencio no estaba vacío, estaba lleno, pesado, esperando. Otros lo confundían con rendición, pero el silencio era su arma. En silencio recordaba, en silencio medía. El hacha había captado su mirada mucho tiempo atrás, no por su peso ni por su filo, sino por su sonido al golpear la madera. No crujía como un látigo, ni zumbaba como un machete. Cantaba una nota más profunda, una nota final, como si la tierra misma temblara cuando la hoja se hundía en la fibra del tronco. Ese sonido lo guardó cerca. Un día, pensó, el silencio daría paso a ese sonido. El libro se volvía más grueso. Cada latigazo, cada respiro robado, cada rostro de un familiar desaparecido, cada humillación, cada risa, cada insulto que creía disolverse en el aire, todo escrito, todo recordado. Y aún así, esperaba. Porque la venganza que llega demasiado pronto, muere demasiado rápido. Pero la venganza que espera echa raíces. Se vuelve árbol con ramas que alcanzan tanto el cielo como la tierra. Para 1829, el libro estaba lo bastante lleno como para aplastarlo. Y aún así lo cargaba, página por página, deuda por deuda. Hasta que una noche, mirando hacia la oscuridad, oyendo la caña silbar en el viento como mil susurros, supo que el libro no podía seguir abierto. El silencio se había afilado demasiado tiempo. Ahora era momento de que hablara. La decisión no llegó con trueno. No apareció en forma de grito ni de clamor. Llegó en silencio. Una noche, tendido bajo el techo que goteaba en las barracas, comprendió que su libro estaba lleno. Las páginas escritas en cicatrices y ausencias no podían sostener otra línea más. Algo debía cerrar el tomo. Algo debía equilibrar la deuda. Se levantó en la oscuridad. Los demás dormían en montones inquietos, su respiración entrecortada por el cansancio. Afuera, los cañaverales suspiraban, sus susurros elevándose con el viento. Puso pie en esa respiración nocturna y sintió la tierra dura bajo sus plantas desnudas. La luna iluminaba los campos como un sudario. La plantación dormía con arrogancia,
La casa grande se erguía frente a las estrellas, faroles apagados, ventanas selladas. Dentro, el amo soñaba con ganancias, el capataz con poder. Los perros yacían encadenados, sus pechos subiendo y bajando. Por una vez, todo estaba quieto, y en la quietud comenzó a planear. El hacha. Reposaba en el cobertizo de herramientas, su mango de madera pulido liso por años de sudor. Para otros, no era más que un implemento para la caña. Pero él había escuchado su canción en silencio. La nota profunda, definitiva, de su hoja partiendo madera. Ese sonido se había vuelto promesa. Ahora la promesa se cumpliría. Pero un hacha sola no bastaba. La venganza exigía paciencia, ritual, preparación. Empezó a reunir. Cadenas primero. Oxidadas, pesadas, enroscadas en rincones donde habían sujetado hombres antes que él. Las tocó y sintió como su frialdad se le metía en la piel. Cadenas que una vez quebraron su cuerpo, ahora atarían a otro. Las tomó pieza por pieza, ocultándolas bajo los tablones del cobertizo, bajo paja, en sombras donde ningún ojo blanco miraba. Después cuchillos, no los finos de plata de la mesa del amo, sino cuchillas de cocina gastadas por hueso y carne. Las afiló en secreto, pasando piedra contra filo, escuchando el siseo como si fuera un susurro que respondía a su silencio. No para atacar, sino para recordarse que toda herramienta tenía peso, que toda herramienta podía volverse juicio. El fuego fue lo siguiente, no llamas aún, sino conocimiento. Aprendió los patrones de los candiles, cómo una sola chispa podía saltar a cortinas, a madera, a la noche misma. Observó dónde los sirvientes guardaban el aceite, cómo llenaban los faroles, cuán fácil era derramarlo. El fuego también era paciente, dormía hasta que lo despertaran. Hasta aguja e hilo tenían sentido. Su madre una vez cosió ropas desgarradas con manos calladas. Ahora él tomaba una aguja cuando podía, enrollando hilo a su alrededor, escondiéndolo como reliquia. Para él, la aguja no era arma sino símbolo, la unión del silencio, la costura del dolor en la memoria. Un día, pensó, el silencio no cerraría heridas, sino que las abriría de par en par. Cada paso era ritual, cada objeto reunido, cada escondite, cada filo afilado era una oración, no a Dios, sino a la justicia. En silencio se preparaba. Vigilaba al capataz. Contaba sus pasos, sus costumbres, cuándo bebía, cuándo reía, cómo sonaban sus botas al volver del campo al anochecer, látigo colgado flojo, arrogancia goteando en cada gesto. Lo escribía en memoria, otra entrada en el libro que ahora se desplazaba del pasado al futuro. Estudiaba la casa. ¿Qué ventanas se cerraban primero? ¿Qué faroles se apagaban al último? Memorizaba los crujidos de las tablas, el quejido de las escaleras, el giro de las cerraduras. El silencio lo hacía invisible. El silencio le enseñaba el idioma de la madera y del hierro. Los campos también hablaban. Los tallos de caña susurraban de escondites, de senderos donde el viento ahogaba el ruido. Los pantanos más allá murmuraban promesas de escape, sus aguas densas, sus sombras anchas. Los recorría en pensamiento, su silencio trazando cada camino que la noche podía abrir. La paciencia lo era todo. Golpear demasiado pronto era morir sin sentido. Esperar era afilarse. Cada noche volvía a su cama, ojos abiertos, libro pesado. El hacha dormía, las cadenas enroscadas, el fuego aguardaba. Y aún así trabajaba de día, sudor goteando en la tierra de caña. Su silencio se mantenía firme, sus ojos bajos. Nadie veía el fuego debajo. Nadie notaba el peso del libro empujando hacia su última página. El capataz se burlaba de su silencio. Lo llamaba perro mudo, cara de piedra, sombra, cada insulto escrito, cada palabra otro clavo hundido en el tomo. Él agachaba la cabeza, como siempre, pero el silencio agachaba más, inhalando hondo, esperando la hora en que exhalaría. Recordaba la ausencia de su esposa, el llanto nunca escuchado de su hijo, las palabras de su padre, todo escrito, todas deudas. No gritaría cuando llegara la hora, no clamaría venganza. El silencio mismo se alzaría y el silencio mataría. La noche se acercaba.
El libro, ya insoportablemente lleno, lo oprimía como cadenas más pesadas que cualquier hierro. Lo sentía en el pecho, en los huesos. El hacha lo llamaba, no en sonido sino en silencio, un tirón, un peso, una promesa. Así que se alistó. Las cadenas escondidas, el hacha afilada, los senderos memorizados, el silencio pulido hasta ser hoja. Nada en la casa, nada en los campos, nada en el mundo marcaría la noche anterior como distinta. Y sin embargo, todo era distinto, porque el libro había llegado a su fin y el silencio estaba listo para hablar. La noche no rugió, susurró. Los cañaverales se movían como agua negra bajo la luna, cada tallo doblándose con el viento, cada hoja rozando a otra como si voces murmuraran en la oscuridad. Las barracas yacían silenciosas, cuerpos extendidos, desgastados por el cansancio, sueños pesados de cadenas. Los perros se agitaban en su sueño, sus narices temblando contra el aire húmedo. La casa, orgullosa de día, ahora se encorvaba en la oscuridad, sus postigos cerrados, sus muros gimiendo como si algo dentro presionara para salir. Él se levantó sin sonido. Sus pies tocaron la tierra suave como ceniza. Las estrellas arriba ardían frías, jueces distantes que no hablarían, pero que observarían. En sus manos el hacha, no alzada, no aún. Su hoja atrapaba un hilo de luz de luna y por primera vez parecía respirar. Caminó por el sendero que había memorizado, donde el viento cargaba el siseo de la caña, ahogando sus pasos. El silencio lo cubría como un manto. Pasó junto al cobertizo, junto a las cadenas ocultas bajo la paja, junto a los perros que se movieron pero no despertaron. Hasta los insectos se callaron, su interminable coro interrumpido, como si la misma noche contuviera el aliento. Los cuartos del capataz aparecieron primero. Una sola lámpara titilaba baja, su llama palpitando como un corazón a punto de morir. Dentro, el hombre dormía profundo, botas tiradas junto a la cama, látigo enrollado como serpiente en reposo. Su boca colgaba abierta en arrogancia incluso en sueños. Durante años, esa boca se había reído al chasquido del látigo. Durante años, había escupido insultos como veneno. Esa noche no volvería a abrirse. Entró. El suelo gimió una sola vez, suave, como un suspiro. Su silencio presionó más fuerte. El hacha se alzó. El tiempo se ralentizó. El aire se espesó hasta que respirar fue como vidrio quebrándose en su pecho. La hoja descendió. El primer golpe no sonó como madera, sonó como juicio, como silencio vuelto audible. El cuerpo del capataz se sacudió, un grito ahogado asomando pero cortado al nacer. La llama de la lámpara titubeó, luego se estabilizó, como si quisiera mirar. Otro golpe, otro, cada uno más lento, más pesado, el hacha cantando su nota profunda, definitiva. La sangre oscureció las tablas, y el silencio, guardado por años, rugió adentro. Se detuvo. El libro dentro de él pasó su página. La deuda del capataz estaba marcada en su totalidad. El látigo yacía inútil, las botas vacías. Dejó el cuerpo donde cayó, sin ocultarlo, sin disfrazarlo. El juicio no tenía motivo para esconderse. La casa grande se erguía adelante, sus ventanas como ojos ciegos. Caminó hacia ella, el hacha goteando, el silencio guiando. Cada paso golpeaba la tierra como tambor, aunque no surgiera sonido. Dentro, la familia dormía, endulzada por el azúcar, ignorante. Pero la casa sabía. Sus vigas crujieron. Sus postigos temblaron levemente, aunque no soplara viento. Entró por detrás, donde las cocinas aún olían a guiso y humo. Las ollas colgaban pesadas, sus sombras estiradas contra las paredes. Los cuchillos brillaban en la débil luz. Las habitaciones parecían vivas, como si las paredes mismas retrocedieran de lo que estaba por venir. El amo yacía arriba, bajo edredones gruesos de algodón, su esposa a su lado, sus hijos en cuartos cercanos. El aire de riqueza estaba en todas partes. Espejos, maderas pulidas, retratos que lo miraban desde sus marcos. Rostros pintados en óleo parecían moverse al pasar, sus ojos siguiéndolo, huecos de miedo o fascinación. Las escaleras lloraban bajo sus pies, cada crujido como advertencia, cada sonido tragado por el peso del silencio. Arriba, el pasillo se alargaba, flanqueado por puertas. Caminó hacia la del amo. El hacha pesaba más, no por cansancio,
sino porque llevaba el peso de cada entrada en el libro, cada latigazo, cada ausencia. Esa noche, el tomo se cerraría. Empujó la puerta. Se abrió con un susurro. Dentro, el amo se agitó, su respiración espesa de vino, sus sueños llenos de ganancias. Por un instante, el silencio casi se quebró en palabras, años de rabia presionando contra su garganta. Pero no habló. El silencio era más fuerte. El silencio entregaría. El hacha se alzó otra vez. Y cayó. Los ojos del amo se abrieron demasiado tarde. Su grito nunca llegó a formarse. La hoja cantó, más honda que cualquier himno, definitiva como una campana dando la medianoche. La sangre empapó los edredones, el algodón, la riqueza construida sobre espaldas de hombres. La esposa gritó, un sonido agudo, incomprensible. Él se volvió, y el silencio tragó su alarido. Un golpe, dos. El marco de la cama gimió como madera en tormenta. Los niños se agitaron, sus ojos enormes de terror. Él se congeló, respiración pesada. Sus rostros eran páginas en blanco, aún no escritas. Retrocedió, el hacha goteando. Los dejó al silencio. Su venganza no era herencia para ellos. Se volvió hacia las cortinas, la lámpara en su mano se inclinó, el aceite se derramó, las llamas reptaron hacia arriba, hambrientas, veloces. El fuego saltó a la madera, a las telas, a los retratos cuyos ojos pintados se derritieron en un resplandor naranja. La casa gritó, sus vigas se partieron, sus ventanas estallaron, sus muros exhalaron humo como si siglos de silencio ardieran libres al fin. Salió caminando mientras la casa se encendía. Detrás de él se alzaron gritos, el pánico propagándose. Los perros ladraban, las cadenas tintineaban, las voces clamaban en incredulidad. Pero ninguno se atrevió a perseguirlo en la caña. Los campos se abrieron como un mar tragándolo entero. Los tallos siseaban más fuerte ahora, sus susurros como vítores, como duelo, como 1000 ancestros cantando a través de hojas verdes. El hacha aún goteaba, su canción no terminada. El silencio lo seguía, y el fuego iluminaba el cielo nocturno, pintando los cañaverales de rojo. El juicio había sido pronunciado. El amanecer se alzó inquieto. Los cañaverales brillaban con rocío, pero su murmullo habitual sonaba más áspero, como si hubieran presenciado algo imposible de ocultar. Humo todavía se enroscaba desde la casa grande, sus paredes blancas ennegrecidas, su techo hundido hacia adentro como un cráneo aplastado bajo un peso invisible. El aire olía a ceniza, a sangre, a melaza quemada, dulce y amarga a la vez. El cuerpo del capataz fue hallado primero, su puerta aún entreabierta, sus botas todavía junto a la cama. La lámpara sobre la mesa se había consumido sola, su mecha un rizo de humo. Su rostro estaba congelado en sorpresa, su látigo aún enrollado a su lado, inútil. Quienes lo encontraron no hablaron, simplemente apartaron la mirada de inmediato, como si la visión misma llevara una maldición. Luego vinieron las ruinas de la casa. Ceniza cubría los edredones, retratos derretidos chorreaban como fantasmas líquidos. La cama del amo era un esqueleto calcinado, el colchón un resto humeante. La esposa yacía torcida, su grito aún grabado en la apertura de su mandíbula, pero ya sin sonido. Los niños habían escapado, arrastrados afuera por sirvientes antes de que las llamas los consumieran. Sus llantos llenaban el patio, altos y desgarrados, aunque nadie se apresuraba a consolarlos. Hasta el duelo parecía temer tocar la casa. El rumor corrió más rápido que el fuego. Al mediodía la plantación más cercana había enviado hombres a caballo. Al anochecer un jinete llevó la noticia al pueblo, un asesinato, un infierno, una venganza nacida en la caña. Al caer la noche la historia ya empezaba a torcerse. Algunos decían que un esclavo se había levantado en silencio y había derribado a su amo. Otros juraban que habían sido varios, una banda de sombras. Otros más susurraban que no era hombre alguno, sino el juicio mismo, caminando en forma humana con un hacha. Los periódicos imprimieron sus versiones en los días siguientes. Horrendo asesinato en los cañaverales de Luisiana. Infernal sublevación sofocada por fuego. Las palabras torcían la verdad hasta romperla. Ninguno imprimió el silencio. Ninguno habló del libro de cuentas. Escribieron miedo, no memoria. Trazaron advertencia, no verdad. En las barracas, los susurros pasaban de boca en boca como brasas llevadas en manos ahuecadas. Nadie hablaba abiertamente. Nombrar el acto era peligroso. Darle voz era invitar a cadenas más apretadas, látigos más crueles, patrullas más duras. Pero el silencio lo transmitía igual. En silencio contaban la historia. En silencio recordaban. Los niños eran callados cuando preguntaban, pero después, en la oscuridad, las ancianas les contaban fragmentos.
Era piedra, susurraban. Era silencio mismo. Los hombres asentían sin decir nada, pero sus ojos brillaban un instante, un destello de reconocimiento, de desafío callado. Cada cicatriz en sus espaldas parecía doler con el recuerdo de lo ocurrido. Los vecinos blancos también susurraban, pero sus murmullos eran agudos de miedo. Se reunían en salones, hablando de venganza, de ley, de castigo, pero ni siquiera ellos nombraban al hombre. No lo conocían, nunca les importó conocerlo. Ahora, su anonimato se volvía una sombra más pesada que la verdad. Estaba en todas partes y en ninguna. Era el silencio en la caña. De noche, los perros eran encadenados más fuerte, las lámparas ardían más tarde, las armas se mantenían cerca. Los cañaverales, antes vistos como riqueza, ahora susurraban con desasosiego. Cada tallo parecía más alto, cada sombra más profunda. La tierra misma se sentía embrujada. Los hombres montaban patrullas, pero sus caballos se espantaban al oír la caña moverse con el viento, como si también temieran el murmullo de lo que caminaba allí. Algunos decían que huyó al pantano, que se disolvió en el musgo y el barro, volviéndose parte de la tierra, intocable. Otros juraban que caminó hacia el norte, su hacha aún goteando, llevado por el silencio hasta la libertad. Otros más aseguraban que nunca se fue, que de noche, cuando el viento soplaba fuerte, lo veían en los campos, hacha en mano, ojos oscuros, libro en el pecho, esperando la próxima deuda que exigiría pago. Los esclavizados lo llevaban distinto, no en miedo, sino en asombro. Él había hecho lo que solo el silencio no podía. Habló sin palabras, quebró el látigo, incendió la casa del amo con juicio. No decían su nombre, pero cuando se inclinaban sobre la caña, cuando cantaban bajo, cuando tarareaban contra el cansancio, había algo nuevo en su ritmo, un pulso más firme, una nota que no temblaba. El látigo del capataz fue retirado, pero nadie lo tocó. Yació como serpiente muerta en la tierra, secándose al sol. Ninguna mano lo levantó de nuevo. Su silencio era más pesado que su chasquido jamás lo fue. Sí, el miedo se propagó. Los amos temían revueltas. Los hombres del pueblo temían sombras. Los capataces temían el silencio, pero junto al miedo crecía otra cosa, algo más callado, pero más fuerte. Los esclavizados se miraban unos a otros y veían el libro en los ojos de cada cual. Veían paciencia, memoria, silencio afilado. Veían que un hombre había llevado el tomo hasta el final y que otros también podían hacerlo. En los campos, cuando soplaba el viento, ya no sonaba a mero susurro, sonaba a pasos, a respiración, a una hacha alzada, esperando. El silencio se había vuelto presencia. El silencio se había vuelto fantasma. La casa fue reconstruida meses después, sus nuevas paredes pintadas más brillantes, sus ventanas relucientes, pero las paredes gemían de noche, más alto que antes. Las vigas crujían como si recordaran el fuego. Ninguna pintura podía ocultar las marcas de hollín en la mente de quienes habitaban allí. Los niños crecían señalando sombras, diciendo que oían pasos. Las mujeres murmuraban que escuchaban un hacha hundirse en madera aunque ninguna mano la sostuviera. Los hombres bebían más, dormían menos, porque el silencio presionaba más fuerte. La historia se esparció más allá de la parroquia, más allá del estado. Viajó con viajeros, con mercaderes, con susurros llevados en papel, en palabra, en el mismo silencio. Al final del invierno ya no era tanto un hecho como una leyenda. Y la leyenda pesaba más. El libro se había cerrado, el hombre se había ido, pero el silencio no había terminado. Pasaron los años, pero la noche de fuego en los cañaverales no se desvaneció. El tiempo intentó enterrarla como entierra todo, pero el silencio no se cubre tan fácilmente. El silencio se filtra, el silencio permanece, el silencio espera. El nombre del hombre nunca fue escrito. Los libros del amo no lo registraron más allá de números. Los periódicos nunca se molestaron en deletrearlo. Pero en las barracas, en los pantanos, en susurros que se aferraban a la caña, su ausencia se volvió presencia. Ya no era un solo hombre, era una figura, un aliento, un acecho. Los campos mismos parecían cambiados. En ciertas noches, cuando el viento doblaba la caña, la gente juraba oír el sonido de un hacha partiendo madera. No fuerte, no cerca, sino tenue, llevado en el siseo de las hojas verdes. Los niños preguntaban, ¿qué es eso? Y las madres los callaban, llevándose un dedo a los labios, susurrando solo, camina el silencio.
En las iglesias la historia tomó otra forma. Los predicadores, temerosos pero temblando, hablaban de juicio envuelto en forma humana. Advertían a sus rebaños que el pecado trae fuego, que la crueldad engendra cosecha. Algunos se atrevieron a decir que incluso Dios mismo había enviado al hombre silencio vestido de carne para equilibrar el libro. Los sermones se propagaron y con ellos el miedo y la esperanza. Los amos escribieron reglas más estrictas, cadenas más pesadas, castigos más duros. Pero nada mató al susurro. El látigo tronó más fuerte, sí, pero lo hacía sobre hombres que recordaban que el silencio podía partir madera, hueso, casa, historia. Y ningún chasquido de látigo podía borrar esa memoria. Décadas después, cuando nuevas generaciones doblaban la espalda en la caña, la historia seguía allí. Alrededor de las fogatas, los ancianos la contaban en fragmentos. Hubo una noche, hubo un hombre. La casa ardió. Nunca pronunciaban su nombre, porque no era su nombre lo que importaba. Era el silencio que cargaba. Era el libro que cerró. Algunos juraban verlo en sueños. Un hombre sin ojos, solo sombras. Un hombre sosteniendo un hacha que no goteaba sangre, sino silencio mismo. En esos sueños nunca golpeaba, nunca hablaba. Solo permanecía de pie, esperando, como para recordarles que el libro nunca termina del todo. Otros afirmaban que aún caminaba entre los cañaverales, aunque hubieran pasado décadas. Jinetes a caballo decían haber visto una figura al anochecer, de pie entre los tallos, hacha en mano, antes de desvanecerse como humo. Los niños se retaban entre sí a internarse en los campos de noche, y a veces regresaban pálidos, jurando haber oído pasos detrás, aunque no hubiera nadie. La historia sangró más allá de Luisiana. Llegó a Mississippi, a Georgia, a Virginia. En cada lugar cambiaba un poco, como cambian todas las historias, pero siempre con la misma raíz: el silencio afilado en venganza, la paciencia cerrando en fuego. Se volvió menos el relato de un hombre y más la leyenda de todos los que habían sido silenciados. Un fantasma llevado en el viento. Incluso la tierra parecía reacia a olvidar. La casa reconstruida nunca mantuvo su pintura. Las paredes blancas se descascaraban más rápido de lo normal. Los postigos temblaban incluso en noches tranquilas. Las familias que vivieron allí después juraban oír hachas a lo lejos, aunque nadie trabajara de noche. Algunos huyeron, incapaces de soportar el peso del silencio que se filtraba por sus muros. La plantación cambió de manos una y otra vez, pero nunca escapó del eco. Y en los cañaverales, donde los cantos de trabajo alguna vez temblaron bajos, a veces surgía una nueva nota. No se cantaba fuerte, no se gritaba, pero se tarareaba, profunda, firme, llevando el ritmo de un hacha. Los hombres doblaban sus espaldas, las mujeres alzaban sus canastas, los niños cargaban agua, y debajo de todo, el silencio cantaba en memoria. La historia quiso registrarlo como crimen. Los periódicos entintaron palabras como asesinato, rebelión, acto salvaje, pero los esclavizados lo entintaron distinto. No en papel, sino en aire, en silencio, en memoria. Para ellos no fue crimen sino justicia. No fue rebelión sino respuesta. No fue salvajismo sino sagrado. Y así la historia se partió en dos: la escrita, fría, precisa, temerosa, y la no escrita, cálida, susurrada, eterna. La escrita amarilleó con el tiempo, la susurrada perduró. Incluso hoy los cañaverales de Luisiana la cargan. Los turistas caminan entre las hileras, oyendo a guías hablar de historia, de azúcar, de trabajo. Pero quienes se detienen, quienes cierran los ojos, quienes escuchan con más que oídos, lo sienten aún. El roce de la caña no es solo viento, es silencio moviéndose, libro cerrándose, hacha alzándose. La leyenda no termina. Espera. El hombre que se alzó en silencio en 1829 no es solo pasado. Es presencia, eco, recordatorio. Es el aliento atascado en la garganta cuando el viento se levanta de pronto. Es el gemido de la madera vieja en casas demasiado orgullosas para olvidar. Es la pausa antes de que alguien se atreva a decir la verdad. Y en algún lugar, en el silencio de la noche, el hacha aún espera.